igihe twatangura kurongora inama y'umuryango wa Afurika y'ubuseruko benshi bari bazi yuko uburundi tutazobishobora nagira nk'izi ndongozi ku imana yemeye ikagendana n'indongozi zose tukabishobora murazi iyo umuntu aguhaye mu bindi n'ijambo ati wuntwarire hanyuma ugashyikana utamenye ni umunsi mukuru ukomeye cyane kuko bose baradushimiye bikorwa twakoze mu kurongora ishyirahamwe ry'umuryango w'afurika y'ubuseruko turashimira imana kandi kuko twarashoboye no mu burundi gutunganya inyubako zishobora kwakira abagenzi abakuru b'ibihugu abantu bakomeye ntawarazi n'abarundi nabonye batangara ngo ibyo birashoboka nasanze imana iri kumwe na twerekezo tuba tudatinya kuvuga imigambi tugiye gukora kuko turazi ko imana iba yayumvise kuko ibyo twavuze byose byaragiye mu ngiro Ndibuka ngiye mu ntara ya kirundo ngasanga ndabateye ubuye gusaba indaro nkavuga ntihanzo hagaruka hari ikirimba nza mbona birakunze imana ntihabwe icubahiro igihe nazangaha zo nyine mucyankuzo nace mvuganisi nzosura gusembera none imana nabyo nyine yarayibikoze hariho abantu bipfuza kubona ijyangoro y'amakoranire akoma akomeye yakira abantu benshi cyane babibonye bose baratangaye kuko byakozwe ibyo byose byakozwe mu manyamutoyi byerekana ko abamarayikabimana bakorana n'abafundi bacu mu ndongo zihariho abahebye agatima bari bafise ko gutunganya n'abicunga ry'igihugu ubu urabona ko babifitiye igishyika ibyo byose ni imana iri kureba